Sakantinan salam. Da·alo anga DC West Garo Hills-ni charge-ko handover ka·gen, aro gital DC join ka·gen. Anga May 2022-o DC West Garo Hills-ni charge-ko take over ka·aha. Aro dingtang dingtang initiative-rangko take up ka·aha. Ia initiative-ko support ka·anina aro participate ka·anina dingtangmancha mitela. Environment-ni bidingo anga on·tisa agana ska, da·alo, da·ororo ia chini neng·ni karang donga, aro shortage donga. Uni gimin watershed area-o plantation ka·na nanga, aro social forestry, aro dingtang dingtang department iako take up ka·gen, soil and water conservation. Uni gimin anga pilak locality-rangko mol·molna ska, ia plantation drive-o participate ka·pabo. Chadamberangko anga mol·molna ska, ka·sapa ia career-ni bidingo ia seriously ia matter-ko take up ka·na nanggen, aro education-ko, komioba graduation-ko complete ka·na nanggen. Maina jeba notification da·o government ka·enga ba dingtang dingtang company-rangba ka·enga, ia minimum qualification graduation ong·a. Uni gimin minimum komioba ia graduation-ko ensure ka·na nanga. Aro uni ja·mano skill development-ko take up ka·na nanga. Maina company-rang da·o skill development-ni requirement-koba express ka·enga. Uni gimin skill development-ba bilongen important ong·a. Ia waste management-ni bidingo anga pilak locality-rangko mol·molna ska, iako segregate ka·bo aro wet waste-ko noko composting ka·na man·gen aro dingtang dingtang dry waste-ko segregate ka·e iako scrap dealer-ko sell-ba ka·na man·gen. Uni ja·mano education-ni bidingo ia Adopt a School-ni initiative-ko take up ka·pabo, dingtang dingtang school, jeba an·tang an·tangni locality-ni school donga, ia school aro school-ni management committee, teacher-rang aro satro satrirangko dakchakbo, aro ia education, state-ni education-ko improve ka·na na·simangni paloba ia initiative-ko take up ka·bo, aro West Garo Hills-oba bang·a school-rang donga, aro bang·a officer-rang aro locality-rang already adopt ka·aha school-rangko, iako renovate-ba ka·aha, aro dingtang dingtang facility-rangkoba provide ka·aha. Uni gimin anga pilak manderangko ia mol·molna ska, ia Adopt a School initiative-o participate ka·pabo. Changsatai dingtang dingtang initiative-o take up, participate ka·anina aro support ka·anina dingtangmancha mitela.